Keen hett sik so wat utdacht. Un nich blots, dat he Maandagmorgen mit Opstahn anfangt un een noch de hele Week vör sik hett. Man nee, wi schüllt uns den Dag noch mehr versauen un op de Waag kladdern. Wat will de mi denn nu noch vertellen? Ik bün jümmer noch dorbi, de Wiehnachtsplätten wegtoneihen. Dat överfordert de Waag doch ok blots. Man, wat schüllt wi maken? De eerste Maandag in't Johr is nu mal de Dag vun't Wegen. Also goot. De Waag mutt dorto op en fasten Ünnergrund stahn. Vörher noch mal gau na'n Lokus. Un en Glas Water drinken. Man nu mutt ik jo woll. Oh Gott. Ik mutt echt afnehmen. Also goot. Vanaf nu blots noch lütte Portschonen un de denn över'n Dag verdeelt, ne? Un ik mutt mehr Obst eten. Eerdbeern to'n Bispeel. Mit en Sluck Knallkööm dorto. Aver drinken, drinken is wichtig, heel wichtig. Un ik mutt mi mehr rögen. De Sexualmediziner Dr. Axel Jörg Potempa, de hett mal seggt, dat een bi'n Sex bet to 300 Kilokalorien verbrennt. Dat sünd üm un bi so veel as en Currywurst mit Broot to'n Bispeel. Schatz, hest du Lust, mit mi Currywurst to verbrennen?